sebelumnya kita buka master cam-nya, lalu nanti kami akan menyediakan alat bantu yang ada di deskripsi nanti. Jadi setelah kalian download, tinggal di drag saja ke master cam, lalu tampilan akan berubah seperti ini. Kita ubah pandangan menjadi right, lalu kita akan membuat garis part tersebut akan sejajar dengan koordinat garis X dan Z. Ini kita masuk ke tab transform, lalu klik rotate, pada part klik kiri, lalu oke. Kita pilih move, jangan lupa, lalu putar sampai 90 derajat. Jika sudah, maka oke. Lalu untuk melihat secara lebih detail, kita pindah ke isometrik, maka tampilan akan seperti ini dan sudah sejajar. Setelah itu kita akan masuk mengubah originnya. Mengubah origin yaitu pada bagian terluar part tersebut, yaitu di sini. Oke, maka kita akan klik move to origin, klik pada terluar tadi. Oke, maka tampilan akan seperti ini. Jika sudah, sekarang kita akan memilih permesinan yang akan kita gunakan nanti, yaitu kita masuk ke tab mesin, lalu mill, terus lalu kita manage list. Di sini yang kita gunakan yaitu ada numeric HAS, karena mesin yang kita miliki yaitu HAS. Kita gunakan yang 3 kali. Sudah, kita add, lalu oke. Mesin tadi sudah diimport, lalu sekarang kita klik lagi mill, lalu klik HAS 3 kali mill tadi. Oke, toolpad sudah ada. Selanjutnya kita expand properties, lalu kita stock setup, klik kembali, maka akan muncul dialog seperti ini. Kita akan setting stock pada part tersebut. Dengan mengklik all entities, maka semua ukuran akan langsung terdata. Pada koordinat X, Y, Z, kita akan menambah satu agar pada satu potongan lapisan terluar itu terpotong habis, beda. Jadi kita tambahkan dengan satu. Lalu ini view coordinates, kita yang tambahkan satu hanyalah si Z saja. Jika sudah, maka kita klik OK, maka akan keluar garis putus seperti ini. Jadi inilah part bagian setting stock. Oke, untuk operasi selanjutnya kita akan menggunakan facing terlebih dahulu. Pada tab toolpads kita klik face, lalu ubah dengan sesuai keinginan. Jika sudah, klik OK, lalu akan muncul dialog box seperti ini. Pada operasi facing, kita tidak perlu memilih bagian mana yang akan kita makan, karena facing adalah bagian pada permukaannya. Jadi kita langsung saja klik OK, lalu akan muncul lagi dialog box seperti ini. Pada proses ini kita menggunakan operasi facing terlebih dahulu, lalu ke menu tool,
sini kita mendefinisikan alat potong yang digunakan, yaitu dengan cara klik select library tool, lalu kita misalkan saja kita gunakan yaitu 63 diameter, lalu klik OK. Jika sudah, kita gunakan holder pada menu holder di samping. Ini sesuai keinginan kalian juga. Di sini kita menggunakan yaitu B2 C4 1000. Lalu cut parameter, style kita ubah menjadi zigzag. Lalu stop cliff on floor kita ubah menjadi 0 karena kita ingin menghabiskan pada bagian permukaan nanti. Jika sudah, kita klik linking parameters. Dari sini kita checklist pada clearance dan ubah semuanya menjadi absolute. Lalu ke bawah menu planes, kita ubah working coordinate to plane comp menjadi top semua. Jika belum, maka tinggal klik ini saja. Jika sudah, maka kita klik OK. Maka akan keluar proses pemakanannya. Di sini kita juga bisa mensimulasikannya pada proses facing ini, yaitu dengan cara klik facing, lalu klik verify selected facing. Maka akan muncul master cam simulator. Kita tinggal klik play saja. Maka proses pemakanan disimulasikan di sini. Pada tutorial selanjutnya kita akan menggunakan area meal, yaitu pada menu tab toolpad, lalu di ada area meal, kita klik area meal. Kita ubah fungsi name-nya menjadi 3. Lalu keluar kotak chain option. Pada machining bagian storage kita ubah menjadi bawah side. Lalu kita avoidance region kita ubah dengan klik solids. Lalu kita klik fix. Kali ini kita mengubah tampilan menjadi button, yaitu di G view, klik kanan G view lalu button, klik pada bagian ini. Jika sudah, lalu kita klik OK. Jika sudah, kita klik OK lagi, lalu akan muncul kotak seperti ini. Pada tool kata kita akan menggunakan area meal, lalu pada tool kita pilih yaitu 10 mm. Di sini kita sudah memilih 10 mm. Lalu kita klik menu holder, kita pilih sesuai keinginan kita yaitu menggunakan B2 C3 20. Setelah itu kita masuk ke cut parameters, ubah stop to live on walls jadi 0 dan stop to live on floor jadi 0. Jika sudah, kita pilih kotak menu deep of cut, kita checklist, lalu max terus step ubah menjadi 2 dan finish step menjadi 0,5. Pada proses ini kita memotong 2 mm pada setiap sekali makan. Lalu di akhir kita akan memakan sebanyak 0,5 mm. Jika sudah memilih depth of cut,
lalu kita masuk ke linking parameters, kita ubah menjadi absolute semua, clearance di checklist terlebih dahulu, lalu kita menjadi absolute semua. Sebelum itu kita klik pada bagian dev, kita klik pada bagian terluar part, terbawah part. Oke, akan berubah menjadi 30 maka dia akan memakan sekitar 30 mm. Kalau kita masuk ke bagian game, ubah menjadi top semua dengan klik game. Jika sudah, maka klik OK. Maka akan muncul tampilan seperti ini. Lalu kita ubah menjadi isometric. Kita bisa mensimulasikannya dengan cara klik area mail, lalu verify selected operation. Nah, lalu selesai sudah operasi pada area mail. Oke, selanjutnya kita akan masuk tutorial pada proses pocketing. Pada proses pocketing kita terutama klik pada toolpad, lalu klik tab. Kita ubah sehingga sesuai dengan keinginan. Kita ubah tutorial. Lalu pada bagian ini save kotak dialog box ini kita pilih dengan loop, kita pilih bagian yang akan di edit. Lalu akan muncul pick reference face, kita oke saja. Lalu kita pilih lagi bagian yang akan di editing, lalu kita klik OK lagi. Setelah itu kita klik OK, lalu akan muncul dialog OK. Toolbar type kita klik OK, lalu klik tool. Di sini kita menggunakan flat end mail berdiameter 6. Kita klik OK, lalu kita pilih holder sesuai dengan keinginannya. Kita gunakan 22.320, lalu cut parameters, kita ubah stop tool form menjadi 0, stop tool form menjadi 0, lalu masuk ke login. Di sini kita menggunakan yaitu parallel spiral saja. Jika sudah, kita klik depth cuts, lalu checklist, ubah finish step menjadi 0,5. Lalu ke linking parameters, kita checklist clearance, ubah menjadi upload semua. Lalu pada bagian dev kita klik,
lalu kita klik bagian terdalam untuk proses pocketing. Akan berubah menjadi 10 mm. Jika sudah, kita klik planes, ubah menjadi top semua, dan klik copy to plane. Jika sudah, kita klik OK. Tampilan akan menjadi seperti ini. Lalu kita bisa mensimulasikannya dengan cara klik prosesnya, lalu kita klik verify, select the version. Maka memudar seperti ini. Oke, pada proses selanjutnya kita akan masuk ke bagian circle meal, yaitu pada tab toolpad kita klik span, lalu kita pilih circle meal. Kita ubah sini sesuai dengan keinginan. Sini kita mengubah itu menjadi tutorial, lalu akan keluar green point selection. Pada bagian ini kita klik entities, pilih area yang akan di circle meal. Jika sudah, kita end selection, lalu klik OK, maka akan muncul kotak circle meal. Pada bagian toolpad type kita pilih circle meal, lalu pada menu tool kita pilih alat potongnya, kita pilih saja yaitu 4 mm, lalu klik OK. Lalu pada bagian holder pilih sesuai keinginan, yaitu kita di sini menggunakan 20. Lalu ke cut parameters kita ubah stop to live on wall jadi 0, stop developer jadi 0. Lalu kita masuk ke routing, kita cek checklist pada routing. Jika sudah, kita pilih depth cuts checklist, lalu kita ubah menjadi 2 pada maximum step, lalu pilih stepnya kita ubah menjadi manual. Jika sudah, kita ke linking parameters, kita cek list pada clearance, lalu ubah menjadi absolute semua. Jika sudah, kita klik pada bagian depth, kita akan memotong sampai titik terluar pada bagian part ini. Untuk mengubah pandangannya, yaitu kita dengan klik kanan G view, lalu klik bottom, lalu klik pada bagian paling bawah tersebut, akan berubah menjadi 30 minus 30 mm. Jika sudah, kita klik planes, ubah menjadi top semua. Jika sudah, kita klik OK, lalu kita ubah menjadi isometrik lagi. Maka tampilan akan seperti ini, lalu kita bisa diujikan. Akan jadi seperti ini. Kita akan melanjutkan tutorial ini, yaitu pada proses drilling. Pada proses drilling, langkah awal yang dilakukan yaitu pada tab toolpad kita klik, lalu kita pilih drill. Ubah sini sesuai dengan keinginan kalian. Di sini kita mengubah menjadi tutorial. Lalu akan muncul kotak drill dan selection, kita pilih entities, kita pilih bagian mana saja yang ingin di drill. Jika sudah, kita end selection, lalu kita OK. Maka akan muncul kotak dialog drill. Pada toolpad type kita pilih drill,
Lalu untuk membersihkan tool, kita klik tool, lalu pilih alat potong yang akan kita gunakan. Di sini kita akan mencoba menggunakan yang berdiameter 9. Klik OK, lalu kita pilih holder, pilih sesuai dengan keinginan kalian juga. Di sini kita sudah menggunakan 250, lalu cut parameters. Kita langsung kasih ke linking parameters, cek pada clearance, lalu pilih absolute speed. Dari bagian depth kita klik, kita klik kanan, view bottom, klik pada bagian paling bawah, akan berubah menjadi minus 30 mm. Jika sudah, kita klik play, buat menjadi top semua. Jika sudah, kita klik OK. Kita ubah lagi menjadi isometrik, maka tampilan akan seperti ini. Lalu kita coba simulasikan. Maka selesai sudah proses drilling pada proses milling ini. Sekian dari video tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga di-share ke teman-teman kalian yang pengen belajar masak camp. Sampai jumpa.